بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Дала 232-гӀа суннат ду вай рогӀера. سنة إجابة الدعوة. Бина болчу кхайкхаман жоп далар суннат боху иза. Кхайкхам хӀун кхайкхам бу, тӀаккха и муха тӀедужу, ца дужу, кхо вайн билгал а деш, дуьйцур ду-кх вай Дала мукъалахь. Бусулбанех юкъараллехьа хаза йолчу, дика йолчу билгалонех хӀун ду хьуна боху? Цхьаболу бусулба наха кхин болуш болчу бусулба нахана шун хӀоттош кечам беш, уьш а шуне кхайкхар дуй? Шуне кхайкхар боху, ай, царна яа хӀума а хӀоттийна, трапеза кечйина, уьш кхайкхар ду боху. ТӀаккха накъош вовшех кхойкхийла уьш, я бойуш болчара вовшех кхойкхийла, гергарчара и санна. ХӀунда аьлча оцу балхаш бусулба нехан дегнаша герга а даладо дера, царна юккъахь цхьа къовсаме ца там беш хӀума нагахь нисделлехь, иза а церан дегнаш чуьра даша а дина, дӀа а доккхуш хӀуманаш долун дела, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и санна долчу хӀуманна оцу кечам беш болуш болчу наха, и шун кечдеш болуш болчу наха цхьа къахьоьгуш долун дела, цара цхьа онда болх вовшах бетташ, цхьа харжанаш еш, и белхаш лелабо дела, цуьнан тидам чӀогӀа байтира боху боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. لهذا боху. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, يكره جدا боху. Цо бусулба нахехь ца дезара боху Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. يكره جدا бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, чӀогӀа томехь ца хеташ, ца дезар дӀататтар боху хӀума ду-кх иза. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ца дезара хьуна, бусулба нахе иштта цхьа кхайкхам бинчу хенахь, делахь со волчу шуне вагӀа хьара хьо аьлла цуьнга аьлчи, юха и ван ца веача дуй, и ца вогӀуш оцу бина болчу кхайкхаман жоп ца далара, и ца дезара боху боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча, и вай ма-аллара, и нах цхьа къахьоьгуш болу дела, цхьа харж еш, тӀаккха цхьа цӀена ният долуша, и хӀума цара лела, и болх бан бича, тӀаккха и шаьш бина болчу кхайкхаман жоп ца делча, халахетар догӀу царна дагана, шолгӀа и кечйина йолу яа хӀума шайн кхин ерг догӀана, уьш а яа стаг ма ца хуьлий, тӀаккха цхьа ца веача. Ткъа уьш ву эрна йоьлла, цундела иштта и гӀехь зенаш цигахь долун дела, суннатехь бу бина болчу кхайкхамана жоп далар. Абу ХӀурайрас дийцина хьадисехь деана ду иза, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и бина болчу кхайкхамана жоп далар бусулба нахана тӀехь долуш долу хьакъ дина боху боху цунах. Иза оцу Абу ХӀурайрас хьадисехь гуш долу, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хезира шена аьлла цо: حق المسلم على المسلم خمس. Бусулба стагана тӀехь кхечу бусулба стагана догӀуш долу хьакъ пхи хӀума ду аьлла. رد السلام, цо хьайга салам делча, цуьнгара и салам хьаэца декхар ву хьо боху. Хьуна тӀехь хьакъ ду боху, цуьнгара и салам ахь хьаэцар. السلام عليكم аьлла цо хьоьга салам делча, и салам далар суннат хуьлу, амма وعليكم السلام аьлла ахь цуьнгара хьаэцар, иза ваджиб ду боху Ӏеламнаха. Ай, тӀехь ду хьуна и хьаэцар. وعيادة المريض, цомгуш волу стагана тӀехӀотта хьо вахар, цуьнан ахь зерат дар. Нагахь хьан бусулба ваша цомгуш хиллехь, хьуна тӀехь хьакъ ду боху. И волча хьо вогӀуш валахь, карх долуш валахь, и волча зерате хьо вахар. واتباع الجنائز, дӀахьуш болчу бараман тӀаьхьавазар, тӀехь дакъа а долуш, белла болу нах дӀабуьгучу хенахь, и дӀабуьгуш болчу бараман тӀаьхьавазар, тӀаьхьахӀоттар боху маьӀна хуьлу. Ай, и стаг дӀаволла хьо вахар боху иза. وإجابة الدعوة, хӀара вай дуьйцург ду. Бина болчу кхайкхаман жоп далар аьлла цигахь. Иза бусулба стагана тӀехь догӀуш хьакъ ду. وتشميت العاطس. Хьоршам тоьхуш волчу стагана цо «АлхьамдулиллахӀ» аьлча, «ЯрхьамукаллахӀ» аьлла ахь цуьнан и ташмит бохуш долу хӀума, иза вай хьалха дийцира, муха ду. И ташмит ахь дар, иза хьакъ ду хьуна аьлла. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба наха оцу бина болчу кхайкхаман жоп даларна тӀебогӀуьйтуш болу тидам совбаьккхира боху. Абу Мусас Пайхамарах лаьцна, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцира: «Фуккул Ӏани», аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Йийсаре верг васталаш, ай, хьалхаваккхалаш. Йийсарехь волуш цхьа лаьцна стаг валахь, иза хьалхаваккхалаш, «ва аджибу даӀия». Кхайкхам беш волчун жоп лолаш, «ва Ӏудул марида». Цомгуш волу стагана зерат делаш, ай, цуьнан тӀехӀотта а волаш, аьлла. Ӏабдуллах ибн Ӏумарс, Дела реза хуьлда цунна, дийцина, анна Расулаллахи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Элчано элира аьлла: «Иза дуӀия ахьадукум илал валимати, фалъятихӀа». Шух цхьаъ валимате, ай, хӀоттийна долчу шуьне кхайкхинчу хенахь, фалъятихӀа боху. Эцу бина болчу кхайкхаме гӀойла иза аьлла. Жоп лойла цо аьлла. ТӀаккха: «Ва лам яштарит Расулуллахи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лил валимати хьаджман ав къадра», боху. Элчано бехкам ца бина оцу хӀоттош долчу шуьнан. Жима шун хилийла иза, я йоккха кечйина йогӀана, йоккха трапезный стол хилийла, масалана, цуьнан барам хӀоттийна а бац боху. Ткъа кӀеззиг долчу хӀумане ма гӀолахь, доккха хӀума далахь, цига гӀолахь аьлла, ле, Ӏаксехьа аьлла, билгалдина дац боху. Цундела, «Иннама наббахӀа», боху, «ал-муслимин», бусулба нахе само яйтина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу бина болчу кхайкхаман цара жоп дала дезар. И кӀеззиг яа хӀума елахь а. Таханлерчу денахь нах баш бешар боцуш яа хӀума елахь, кӀезиг яа хӀума елахь, хьо кхайкхинчу гӀолахь боху. Ткъа Ӏан Аби ХӀурайрата, радияллаху Ӏанху, оцу Абу ХӀурайрас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Ӏан Наби, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «Лав дуӀиту ила зираӀин ав кураӀин». Ша кхайкхича, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зираӀ я кураӀ кечйина, и яа ша кхайкхича, гӀур вара ша, аьлла цо. ЗираӀ хӀун ю? Иза тӀа ду иза. УьстагӀий тӀа дуй? Оцунах зираӀ олу. КураӀ, иза ког бу. ТӀаккха и ког а, цхьа гӀийла болу ког буй, оцунах олу боху. Мастудикъа мин риджли ал-хьайван аьлла билгал бо-кх иза. Оцу уьстагӀ балахь я бежан далахь а, оцуьнан и гӀийла ког и балахь, тӀехь баш жижиг доцуш далахь, и чу тесна, масалан, чорпа кечйина хӀума елахь, я дона тӀе чу тесна, и тӀа бен дацахь, «лав дуӀиту ила зираӀин ав кураӀин ла аджабту», ша оцу тӀане я ког кечбина, оцу шуне ша кхайкхича, ша жоп лур ма дара, «ва лав ухдия илайя зираӀун», шена и тӀа делчи, ав кураӀун, я и гӀийла болуш болу, тӀехь баш дукха жижиг доцуш болу и ког шена белчи я, ла къабилту, къобалбийр ма бара ша, аьлла цо. Ай, кура лийр яцара ша, хӀара ву ахь шуна яа дерг аьлла. Я дагадогӀу, вайна цхьа дагадогӀур долчу кепара хӀума дага а деана, и кура лийр йолуш вацара ша боху маьӀна хуьлу цуьнан. ТӀаккха Ӏеламнаха хӀинца хӀара кхидолу хьадаьхкина, хӀокху хьокъехь даьхкина долу хьадисаш дуй, уьш дерриге а теллинчул тӀаьхьа, и беш болу кхайкхам шина декъе бекъна цара. Кхайкхам бича, хьо ца вахча, къа хир дерг, ай, важиб дерг. Обязательно хьо ваха везаш дерг. Ткъа дуьхьа хьоьга бина болчу кхайкхамана, хьо ца вахча, хьо къинхетар воцуш, делахь хьо ваха дика долуш берг билгалбина цара. Истихьбаб ю аьлла цигахь, ай, и кхайкхам бинчу хенахь хьуна вахар дика ду хьуна, цуьнан жоп далар хаза ду хьуна, хьуна вахча цуьнан ял ю хьуна боху маьӀна хуьлу цуьнан. Хьо вахаза ца волуш болу кхайкхам муьлхарг бу боху шарӀо тӀебожийнарг. Нагахь хьан цига ца ваха бехкамаш бацахь, бахьанаш цига ца ваха шариӀато билгалдина бахьанаш цигахь дацахь, хьо ваха везаш болу кхайкхам, иза валиматул Ӏурс ю аьлла ду. Ай, цхьамма зуда ялийначу хенахь, хьанех, я ас зуда ялийна, я кӀантана зуда ялош ю, я тхан вешина зуда ялийна, хьо зуда ялийначу, хьо кхойкху ас, хьо вахахьара аьлчи, хьо цига ваха декхар ду боху Ӏеламнаха. Нагахь цига ца ваха хьуна бахьанаш дацахь, и бахьанаш дагардинарш дуккха а ду, масалан, царах цхьа цатам болуш хӀума ду цигахь лелош оцу тойнехь, я шариӀато магош доцуш долу хӀума лелош ву уьш, масалан, тӀаккха бакъо хуьлу хьан боху цунах хьалхавала. Цига ца ваха, хӀунда аьлча шарӀехь мегар доцуш хӀума цига долун дела, цигахь хьо гайта хила ца луъу дела, хьо юхаваьллина дела, хьо бехке хир вац боху. Амма шариӀато ца магийна долу хӀумаш цигахь дан а доцуш, масалан, деш той цара далахь, цига хьо кхайкхина валахь, тӀаккха хьо ваха декхар ду хьуна боху. Амма и доцург, кхидӀа долуш долу, дерриге хӀоттош долу, шуна хӀоттош долу кепаш юй? Масалан, доьзалхо вина цхьанна, цо оцу доьзалхо тӀера доьгӀна, масалан, Ӏакъикъат дуьйш ву иза. Ӏакъикъат дина, чохь шуна хӀотто дагадеана, цуьнан шен вевзарг, везарг хьакхайкха аьлла, масалан. Цо иштта хьанна вахьа аьлча кхайкхичи, хьуна цига вахча дика ду, ницкъ кхочуш хӀара вай дийцина долу хьадисаш лара а лоруш цига ваха гӀорта а веза. Амма хьо ца вахарх, нагахь цхьа бахьана нисделла хьо ца воьдуш нисвеллехь, хьуна тӀехь къа дац боху иза. Дуккха болчу Ӏеламнаха, и цхьа захириятехь болу цхьаболчу Ӏеламнаха доцург а, и дуьххьарлерниг вай аьлла долу, зуда ялош долу тойне вахар ваджиб ду аьлла цара, кхидӀа долуш дерш а, уьш а вахар истихьбаб ду аьлла цара. Вахча дика долуш, ницкъ кхачахь ваха гӀорта а везаш, амма ца вахча а догӀна цуьнан къа а хир доцуш. فعلى المسلم إن وجهت له دعوة أن يلبيها бохуш дерза бусулба стагана шега нагахь кхайкхам баийташ. Хьанех, минех шуне вахьара аьлча, оцуьнан жоп лойла цо боху. فإن إجابتها سنة عظيمة. Ахь цуьнан жоп далар вуно сийлахь деза суннат ду хьуна, من سنن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Вай элчан Мухьаммадан суннатех, сийлахь хилла долу суннаташех ду хьуна иза. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш. وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.